ngwipyaw kabu gara mai ai Christmas ahkying aten rai u ga. Satan a maw mawn ai lam hta e anhte shinggyim masha ni, Satan a ga hpe madat ai na hkan nang rai gaw, shwe chyum shwe rang hpang ni law law hta e anhte lagaw e myit mada shara n nga i, anhte lup tsim mat ai madang de anhte du saga ai re ai. Dai hta e anhte hpe e hpan ai, anhte hpe chyeju jaw nga ai Karai Kasang gaw anhte hpe e n kabai n shinggan da sha rai nna, hkye maw ai hkrang shaw la na matu, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe dinghta de dat ya rai nna, anhte a sanggawm sa lam hta e myit mada shara n nga mat ai tsang kaw nna, myit mada lam hpe bai jaw ya Karai Kasang a chyeju hpe lu la ai ladaw re ai majaw, anhte grai rai nna kabu hkunum ging ai ahkying aten re ai. Ndai ladaw kaw sha n re ai. Ndai chyeju hpe lu la sagaw ai anhte nlang hte na shani shanang na sanggawm sa lam hta e, mungkan prat hkrun lam hpe anhte hkawm sa nga ga ahkying aten hta e, kabu hkunum let ai na, anhte chye hkawm chye sa na matu grai ahkyak nga mali ai re ai. Dai re ai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe i, anhte hte rau nga ai Hkristu, ya hte Madu Yesu Hkristu a na lam hpe anhte mungga hta e anhte hkaja saga ai. Dai ahkying aten hta e anhte ga si langai mi hpe anhte jawm hkaja hta, Hkristu. Hebre ga hku na gaw Meshiya, Grik ga gaw Khristos kaw na sa re ai. Lachyum gaw namman jaw hkam ai wa, up na wa ngu ai lachyum rai nga. Dai hta e nang ngai anhte a na sanggawm sa lam hpe gaw i shi hpe up hkang shangun nga saga ai i, ngu ai lam hpe i, myit n chyan jawm shaw rai nna, anhte a sanggawm sa lam hta e Hkristu gaw nye a Madu re ai. Ngai gaw shi a kasha, shi a masha re ai, ngu ai makam lam hpe e gaw gap sa wa na matu grai ahkyak ai re ai. Chyum mungga hta e Karai Kasang a matsun ai lam, Karai Kasang a ga sadi ni law law hpe e prat ban hte ban ai na, n bung ai masha ni hpang de e jahpaw jahprang dan ai lam ni law law hpe anhte mu na re ai. Shawng ningnan na masha rai nga Adam hte Ewa na prat ban hta e, Karai Kasang hkan hpe hpan ngut ai hpang hta e, grai na kup tsup ai Eden sun hta e shara da rai na, shan na sanggawm sa lam hta e, Karai Kasang a ga hpe madat mara let ai na, tu matu, hkrung mahkrung, lamu ntsa pyen ai u numji numjoi ni, hkarang ntsa e gumrawt hkawm ai kaw na nga, du sat du myeng ni nga, hka kata rawng ai nga ni hpe e up hkang nna, law htam mayat maya wa na chyeju hpe e shan hpe jaw tawn da re ai. Dai ga matsun hpe jaw ai, ga sadi dai hpe da. Dai Eden sun kaw na langai mi sha re, hpun kaw na namsi hpe chyawm gaw hkum sha u yaw, dai sha re. Hkum di hkum rai ngu ai lam hta e madat mara chye na matu ahkyak ai zawn, rai u, di u ngu ai lam hpe madat mara chye na matu dai teng kaw na sharin ai. Anhte yawng chye hte maren, Karai Kasang ga hpe lale na yubak anhte kaw du wa rai na, shinggyim masha ni a na prat hkrun lam hta e, kaja hte n kaja wa galoi rai timung, rau run run ai na, anhte pra ra mat ai hta e, dai ni na anhte shinggyim masha ni a prat hkrun lam, n kaja de madaw lagaw n dung gau yawng nna, tatut hkrang shapraw lam ni law law hta e, anhte gawng kya masha ni anhte tai lai wa saga ai re ai. Noa lakhtak, Karai Kasang she myit malai na daram rai na, shinggyim masha ni a na n hpru n mai i, shut hpyit tawt lai lam ni galaw. Dai majaw sha-u sha-ing galaw nna me yawng hkra seng kau yeng kau ra na lam hpe e, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 hta anhte hti lawm saga ai re ai. Timung, masha law law wa ga madat ai rai timung, Noa hte shi dinghku nta masha ni Karai Kasang a ga hpe madat ai a marang e, mawai la hkrum nna, Adam hte Ewa ban prat kaw na pra lai wa yawng nga shamyit kaw ahkying hta shan nu wa ni a nhkan ni kalang bai n naw sharawt nna, shinggyim masha ni a nga pra masa lam hpe Karai Kasang kalang bai gyin shalat lai wa lam ni hpe anhte mu lu na re ai. Matsun hpe madat ai masha ni hte matsun hpe madat ai masha ni a na labau hpe e, dai Noa mabyin kaw na anhte mu lu na re ai. Lani hte lani bai law htam wa ahkying aten hta e, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 wa du ai aten hta e, mungkan masha ni law sai, pra ai ni mung nga sai. Nawku htung ni amyu myu hpe gyin shalat rai na i, shinggyim masha ni hpan da hkrum ai Karai Kasang a kashu kasha ni wa, Karai Kasang hpe shingdu dat hpya lu hpya sha amyu myu bai galaw mau. Timhtaw Ura mare kaw e nga taw nga, Abram yan Sarai ngu ai asak pan a tsawmra gawng kung sai yan hpe Karai Kasang hpe lata la nna, nan ngai madun ai shara de sa su, Nan hpe ngai lamu ga jaw na, mayat maya shangun na, nan hpe shaman ai hpe ngai shaman na, nan hpe dagam ai hpe dagam na. Ngai law law lang myit yu i, Abraham yan Sarai hpe sha gaw dai ga tsun yang she tsun na re rai timung, shan yan na prat ban kaw na bai n naw rawt ai Israela amyu ngu na matu mara tai lai wa na ni a na labau ginshi hpe npawt sharawt na bai wa ka rai yang gaw, dai yan la, madat lai wa ai ga si ga ngau ni a marang e, ya, dai ni, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni a na, ndai ginru ginsa lam ni n nga, anhte a na labau ginshi ni hpe e, anhte mu hti taw n rai a i? Ban hte ban e na law wa ai shinggyim masha ni a prat ban ni hta e i, Israela amyu sha ni hpe hkawhkam jaw ai, dai hta matut na bai shanhte pra hkrat wa ai prat labau ni hta myihtoi ni law law Karai Kasang a matsun maroi ga ni hpe e madun ai, Karai Kasang da na ga sadi ni hpe e myit mada shara hku na jaw ai. Madat ai nga ai, madat ai nga ai. Madat ai ni a na labau hta e, n htuk manu ai mabyin masa lam ni hte na kre nna, madat ai ni a na labau hku na ginlen wa gaw, ya dai ni, nang ngai anhte Karai Kasang hpe kamsham ai ni a na hkringhtawng ningli a na npawt shanhte tai lai wa masai re ai. Lai sai shaning 2000 ning ahkying aten hta e, Karai Kasang a na mungga bai du ai i, mungkan ting hpe e hkye hkrang la na matu, namman jaw hkam ai Hkristu ngu ai shi a kasha shingtai hpe dat ya na re ai lam hte, shi hpe kamsham ai ni nlang hte hpe htani htana asak jaw na ngu ai ga sadi hpe e, Karai Kasang matsun maroi hku na kalang bai da sai re ai. Dai hta e kamsham ai ni hpe Hkristan ni ngu nna anhte shawm shamying ai hte rai nna, ya dai ni, Karai Kasang jaw na ngu nna tsun ai htani htana asak a hkrun lam hta hkawm sa let, shawng daw na wundoi wa magang sai, Hkristan ni, Hkristu hpe kam ai ni a na prat hkrun lam, sumsing hta ningngai lu ai, ngu ai chyeju hta e myit mu myit hkut let rai nna, shanhte sa wa magang sai rai ma ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai mungga dai ni nang ngai anhte kaw kalang bai du sai. Dai mungga dai ni anhte kaw kalang bai du sai re ai. Dai re ai majaw, dai Madu shi nan, nanhte hpe namik kumla madun dan na ra ai. Yu mu, shi hkawn sek gaw gawng li nga nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi a amying hpe Emanuela shamying na ru ai. Ndai chyum ga ndai gaw, ya nang kaw gaw Mahte kaw na rai nga i, ya ngai hti wa gaw, myihtoi Esaia na laika kaw na re, daw kaba 7, kaji 14 hte 17 ahkying ten hta e. Ndai shiga, lai sai Madu Yesu garai n du ai shaning 2007 tsa ahkying aten hta e, hkawhkam Ahaza ngu ai wa na, na hta e du ai lam hpe e, shadu ai lam hpe, myihtoi Esaia hku na hkawhkam Ahaza hpang de shana ai lam re ai. Shayi hkawn sek, na um na sin rai nna, shadang sha shangai na ra ai. Dai shadang sha hpe e Emanuela shamying na, dai a ga lachyum gaw, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, ngu ai lachyum rai nga ma li ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, mi sha tsun lai wa sai, prat ban hte ban na ni hta e ga sadi tawn da ai Karai Kasang hta pra ni nga, n pra ni nga, Karai Kasang a na ga sadi hpe e kam let hkan nang hkan sa ni hta e chyeju du nna, Karai Kasang a ga sadi hta e n hkan nang ai ni a ntsa hta na prat labau ni manu maku byin lai wa mabyin masa lam ni hpe anhte hkaja sa wa na re ai. Karai Kasang a na ga matsun ga sadi ni a lam hpe anhte hkaja ngut ai ba. Dai ga matsun dai ni hpe lai wa sai shaning 2007 tsa ahkying aten hta e du timung n hkan nang lai wa wa langai mi a na mabyin hpe tsawra ai nu wa ni hpe tsun dan yu ai. Myihtoi Esaia gaw, hkawhkam Yotham, Ahaza hte e Hezekia ni a na lakhtak masum hta e shi myihtoi htoi wa, hkawhkam ni a na hkawhkam hkaw hta e myihtoi htoi wa re shi gaw, Karai Kasang a mungga hpe ginlen ya wa re. Hkawhkam Yotham a na kasha Ahaza na lakhtak BC 746 yin ahkying aten du ai aten hta, Ahaza ngu ai wa hkaw dung ai i, Yotham a kasha. Hkaw dung ai ahkying aten hta hpa baw wa byin a ta nga, ya nambat 2 kaw rai sai, slides kaw na ni la mi shinggan de shalai kau dat ya. Hkawhkam Ahaza na lakhtak kaw wa du ai ahkying aten hta, asak 20 ning sha naw re ai wa hkawhkam dung. Rai timung, gai n hkru ai hku na shi hkaw dung wa hkawhkam langai mi re. Hpa majaw n hkru a ta nga yang, Karai Kasang shi a na kaji kawa ni a na Karai Kasang hpe shi shingdu dat let hpya lu hpya sha madang du hkra du ai wa re. Kawa Yotham n nga mat ai hpang shi asak 20 ning kaw e hkaw dung wa ai. Dai ahkying aten hta e mung masa lam hku nna gaw grai manu taw aten re i. Dingdung maga de na Israela hte e dingda na Yuda, shi gaw Yuda ni a na hkawhkam rai nga, ya dai ni na hku nga, Yerusalem mare hpe up ai wa rai nga. Yuda ni a na hkawhkam hku na shi nga taw ten hta, dingda maga de na Israela ngu na shamying ai, dap shi lawm ai ni a na hkawhkam wa hte kadai pawng mat a ta nga, Suri hkawhkam wa pawng mat ai. Pawng rai nna me, manu maka rai nna me e, hkawhkam Hezekia hpe dingsa wa ahkying aten hta e, shi a na numla byawng ai i. Israela ni a na ahkying aten hta, Israela, sorry, Israela mungdan, mungdaw de na ni na makam bai rai jang gaw, dai aten hta Karai Kasang hpe shingdu dat nna me, ga ga Baala nawku htung ni law law hta e, tsaw ai kawng ni da, Chyum laika gaw tsun ai. Tsit lali ai hpun pawt ni hta e, tawn hkungri ni amyu myu hpe galaw nna, nat nawng ai lam ni hpe galaw nna me e, manu maka rai na, nhpru nmai lam hpe galaw rai na, htingbu mungdan ni hpe du hkra dingsa wa de na, Yuda mung de dai hpyen du ai. Ahaza shut mat ai wa hpa baw tang, kayat ndai ni na hpara matang she grau nyam mat sam sai i. Dai re ai majaw, anhte a na kamsham ai makam lam ndai hpe anhte galai shai ra lam hpe galaw yang hte htuk manu ai kun ngu nna dahku shi myit shut ma wa i. Dai re ai majaw, hpa baw galaw wa tang nga, Yerusalem a na tsaw ai kawng ni law law hte mi tsun ai, tsit lali ai hpun pawt ni hta e tawn hkungri ni law law hpe galaw. Kade daram du hkra shi n shawp a ta nga yang, shi a na kasha ni hpe du hkra, Hkawhkam Labau laika, daw kaba 28 kaw anhte wa hti dan da, ya nang gaw Hkawhkam laika lahkawng kaw ma i, daw kaji 16 hte Hkawhkam Labau laika daw kaba 28 kaw e anhte wa yu ahkying ten hta, shi a na nhpru nmai lam gaw, kasha hpe du hkra, awn mang kaw hkungga nawng ai daram du hkra shi galaw wa. Dai a na akyu ara gaw, Hkawhkam Labau laika daw kaba 28 kaw wa hti ahkying aten hta, kade ram hkra sawng mat ta, Karai Kasang grai matsat ma wa. Karai Kasang dik hkra n ra, myihtoi Isaya shi hpe sa shadum ai i, nang gaw e, daw kaba 16 Hkawhkam laika hta e, shing rai Ahaza gaw Asuri hkawhkam Tiglat-Pilesa hpang de kasa shangun dat nna, ngai gaw na a mayam, na a ningsha rai nga nngai, lung rit, ngai hpe majan galaw ai Suri hkawhkam hte Israela hkawhkam a lata na ngai hpe mawai la i, nga na, kaga masha ni hpe sa dam. Dai zawn galaw wa ahkying ten hta, myihtoi Isaya gaw daw kaba 7 kaji 10 hte 12 hta shi hpe sa shadum ai. Hkawhkam Ahaza, nang dai hku hkum sa galaw. Yehowa gaw Ahaza hpe, na a Karai Kasang Yehowa kaw namik kumla hpyi u, sung ai shara e rai timung, matsaw lahta tang e rai timung, hpyi u, ngu wu ai. Ahaza chyawm gaw, ngai n hpyi na nngai, Yehowa hpe n chyam yu na nngai, nga nna tsun ai. Ya nang gaw e hkawhkam Ahaza na myit jasat wa i grai rai na nhpru wa. Dai majaw shi gaw, dai Suri hte Israela ni pawng tawn da coalition ndai mahamik ndai hpe dang lu na matu, Asuri hkawhkam Tiglat-Pileser ngu ai i langai wa nga, dai wa hpe e shi sa karum hpyi ai. Myihtoi Isaya tsun dai hku hkum galaw, Karai Kasang hpang de bai nhtang wa u, nang shi kaw e namik kumla hpyi u, nga hpe shi, ngai n hpyi na re da, ndang kalang galaw. Akyu amyat gaw hpa byin a ta, nga yang, dai hkawhkam lahkawng pawng di na Yuda hpe rawt gasat dat ai, hpyen na, hpyen ma, marai, Chyum laika hta gaw n-gun ja ai ni da, Yuda a na n-gun ja ai hpyen dap kaw na hpyen la ni, masha 102,000 ai. Akyu amyat gaw hpa baw naw bai jan a ta nga yang, dai hta grau na sawng lawng re gaw, mung shawa 200,000 hpe e bawng hku na woi maw wa, dingdung maga de. Myihtoi Isaya shadum ai, nang dai hku hkum di. Yehowa hpang hta e nang sit shang nna, namik kumla hpyi u, ngu na tsun ai ga hpe e, ngai n hpyi na nngai, ngai n galaw na nngai. Di a malai, manu maka rai nna, Tiglat-Pilesa wa hpe e, Asuri hkawhkam wa hpe n-gun sa gang na matu shi hpa baw galaw. Yerusalem nawku htingnu hta na ja arung rai sutgan ni hpe magawn la. Chyum laika hpa baw hkra tsun na ta nga, shi a na hkawhkam sutdek kaw na plus, shi a nta masha ni kaw na arung arai ni yawng hpe sa magawn la di na, Tiglat-Pilesa hpe lat sa htu ai. Htawra wa u, shi hpe karum e karum, jahtum jalai shi hpe du hkra she na, matut na, i magawn la na matu she bai hkyen ai mabyin de du ai re ai. Jahtum jalai hta e, myihtoi Esaia gaw hpa baw tsun a ta nga yang, dai re ai majaw, Madu nan shanhte hpe namik kumla madun na ra nna, yu mu, shi hkawn sek gaw gawng li nna, shadang sha shangai na ra. Dai kadai hpe bai tsun ra ta nga? Yuda ni hpe bai tsun ra. Hkawhkam wa hpe tsun yu ai, n lu ai, rai timung, Yuda amyu ni, nanhte lam n mai yit ai lu yaw, nanhte n mai, mung shawa hpe bai tsun ai. Dai shi hkawn sek gawng li nna, shadang sha shangai na ra, shi a amying hpe Emanuela shamying na ra ai. Lachyum gaw, anhte hte Karai Kasang rau nga nga ai ngu ai lachyum hte na, amying hte du sa na. Lachyum gaw, hkawhkam wa mi myit n gyeng timung, anhte mung shawa ni myit n gyeng ga. Dai hta e Karai Kasang anhte hte rau naw nga na re ai. Ahaza na hkawhkam a na mabyin masa lam hta e, shi gaw Yuda amyu ni a na hkawhkam hta na marai 12 wa re. Rai timung, shi a na hkawdung ai gaw 16 ning ladaw hta e, shi asak 36 ning hta e, Karai Kasang shi hpe bai jahkring kau sai re ai. Chyum labau hta anhte yu wa ahkying dan, shi kasha Hezekia bai lung wa i. Anhte law law lang mungga hta na ga sai i. Hezekia hkawhkam wa jang gaw, tsun na ga langai sha nga ai. Kawa tsun, galaw lai wa n hpru n mai lam ni yawng hkra hpe bai shi seng kaw nna, Yerusalem nawku htingnu hpe bai shagreng ai hte rai na, mung shawa ni na makam hpe kalang bai gaw gap ai nhkan ni kawa hte byawng byan bai galaw i. Dai majaw shi si machyi chyi ai ten hta, myit mada shara n nga sai tim, Karai Kasang kaw bai hpyi lajin ai ten hta, shi hpe asak 15 ning bai Karai Kasang bai jahkrung ai, ngu ai labau dai ni du hkra nga re ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte a matu shadang sha shangai na ra ai. Shi a amying hpe Emanuela ngu na shamying na ngu ai shiga, lai sai shaning 2700 a ten hta e Hezekia kaw du ai. Rai timung, shi n hkap la lai wa sai. Dai ni nang ngai anhte kaw mung dai shi du nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai anhte hte rau nga na Karai Kasang hpe, anhte a sanggawm sa lam, anhte nta masha ni a sanggawm sa, anhte nawku hpung hta e lum la na matu, dai ni nang ngai anhte jin nga saga ai i? Masum hta e, Karai Kasang a ga sadi hpe hkap la ai Yawsep a lam hpe bai yu yu ga. Hkawhkam Ahaza na lakhtak lai mat ai, Esaia ni a lakhtak lai mat ai hpang, shaning 2000 Madu Yesu garai n paw pru ai ahkying aten i, Yesu na kawa shara hka e nga na rai nga ai, Nazaret mare na laksama sara, shi grai tsawra ai, shayi hkawn sek Mari hte rau sha rai na, ngwipyaw dinghku gawde sa wa na matu, yawng jin grim rai na, mahtan tawn da sai ahkying aten hta e du ai shiga langai mi re ai. Nhpraw mung grai she mahkawng jang sa tawng gaw i, shi tsawra dik ai, Nazaret mare na kuntau kai she n rai nga dawng, Mari hkawn sek, ngwipyaw dinghku gawde sa na, ngu na myit di na hpu ja bawn la nna, manu maka rai na jinghku jingyu ni hte sa lu mahtan da ngut na, shi grai pyaw taw aten hta e, nhtang da shiga du ai i? Nang mahtan da shi hkawn sek, na um na sin rai wa na re ai. Shi gaw mungkan ting hpe hkye hkrang la na wa re ai majaw, shi a amying hpe e, Yesu ngu nna nang shamying na re lam hpe e, shi tsun ai. Maga mi de dai amying shingteng hta Emanuela ngu ai lachyum rawng na re ai. Lachyum gaw, anhte hpe e, anhte hte rau nga Karai Kasang re ai. Lamu kasa ni shi hpe hpa tsun a ta nga yang, ya nang gaw Chyum laika hta matsing masat tawn da lam hta e, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 1 kaji 19 kaw na hti wa aten hta e, Christmas aten shagu hta anhte n hti n mai. Shi a madu wa Yawsep chyawm gaw, Mari a madu tai wa na wa hpe tsun nga i. Dingman nga ai rai nna, shi hpe n shabrawng mayu wu ai majaw, shi e lagyim dat kau na maw ai. Mari hta na um na sin byin taw nga sai lam hpe e, Mari kaw na na dat sa mai. Gara hku byin ai kun n chye, ngai na um na sin rai taw sai. Ala langai hku na gaw, n loi la shi rai nga ai. Dai majaw shi lagyim kau na matu, shi hpe ma n shabrawng na re da, dai na lagyim na ai sha, udi htingba tawn hkra ngu ga, i dai ni na ga. Ndai lam ni hpe naw myit yu nga, myit aru nga yang, shi udi htingba tawn hkra di na tawn da na ahkying aten hta e, yu u, Madu a lamu kasa langai mi yup mang hta shi hpe hkum madun dan nna, Dawi a kasha Yawsep e, na a madu jan Mari hpe la nna myit hkum ru ai. Na a madu jan Mari ngu na hpa majaw tsun ai, mahtan da sai re majaw. Wunpawng htung hta mung dai re lu yaw, nu wa ni, num wan, num la, num sa hpyi rai nna, hpu ja yawng anhte ngut ai hpang hta i, lik lai galai ngut ai kaw nna gaw, dai shi numsha gaw ga shaw nye madu jan Sharma Ban Mai hpe ngai la she, lik lai galai ngut ai shani kaw nna gaw, jum jan tai sa na re, jum jan ngu ai amying hpe jahtawng htu gaw rai nga re n rai, anhte jahtawng htu ta. Dai majaw shi hpe madu jan, ngai hpe madu da, hpu ja hte yawng hkra rai na, kyit di tawn da sai lam rai nga, dai majaw, na a madu jan Yawsep hpe la na nang hkum myit ru e. Shi a na um na sin gaw, dai Chyoi pra ai Wenyi kaw na rai nga ai, shi gaw shadang sha shangai na ru ai, nang shi a amying hpe Yesu ngu na shamying na ru ai rai nga ai. Kaning rai nme law, shi a amyu hpe tinang a yubak mara kaw na hkye hkrang la na wa rai nga ai, ngu wu ai. De a lam yawng hte hpe dai Madu gaw myihtoi ga hta tsun ai ga dik wa u ga majaw byin wa sai. Mi Esaia hpe bai kalang bai hku galaw i. Shi gaw yu u, dai hkawn sek gaw na um na sin rai wa nna, shadang sha shangai na ra, shi a amying Emanuela shamying na ru ai, nga ai, de a ga lachyum gaw Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga ai re ai. Yawsep gaw yup pyaw kaw nna rawt wa nhtawm, dai Madu a lamu kasa ni shi hpe hkang da wu ai hte maren galaw wu ai rai nna, shi a madu jan hpe la wu ai. Rai timung, shadang sha hpe garai n shangai lu yang, shi hte n hkrum ai sha nga nga ai. Dai shadang sha hpe shi Yesu ngu shamying wu ai. Lamu kasa ni shi hpe sa shadum ai. Nang la na num, Mari kaw e byin ai na um na sin, Chyoi pra ai Wenyi, Karai Kasang shabyin ai lam re ai. Shi a amyu hpe e yubak kaw na hkye moi la na re ai majaw, Yesu, Yesu a na lachyum gaw hkye la wa. Myihtoi ga ni a hta tsun ai dik wa gaw, lai wa sai shaning 700 jan aten hta, shi a na kaji kajum, ni a na lakhtak hta e, tawng ya mi myit mada shara n nga lai wa sai mabyin masa, hkawhkam Ahaza hpe Karai Kasang shadum ai. Karai Kasang kaw na namik kumla hpyi u, ngu mayu gaw, Karai Kasang karum ai lam hpe hpyi u, Karai Kasang galaw ai lam re law. Ya dai ni nang ngai anhte a na sanggawm sa lam hta e, n mai byin ai mabyin masa kaw na Karai Kasang shalawt dat ai lam ni, n mai byin ai mabyin masa kaw na Karai Kasang karum dat ai lam ni, n mai byin sai law, lam n mu mat sai ngu ai kaw na Karai Kasang lam hpaw dat ya lam ni hpe, anhte n re Karai Kasang galaw re ngu na Karai Kasang a namik kumla lam hpe anhte jahta nga ga. Tawng ya mi na aten hta Hezekia hpe tsun ai. Oh, Hezekia ta law, hkawhkam Ahaza hpe tsun ai. Myihtoi Esaia hku na nan shadum ai. Karai Kasang kaw na namik kumla hpyi u, ngu lachyum gaw, Karai Kasang hpang de bai sa u, Karai Kasang kaw karum hpyi u, Karai Kasang hta hpyi htung lu u, Karai Kasang hta kamhpa u, Karai Kasang hta manoi u, Karai Kasang hte rau sha re na prat hkrun lam hpe gaw gap u, Karai Kasang hte rau sha re na ndai hpyen ndai ni hpe gasat du ngu ai hpe e, hkawhkam Ahaza madat lai wa. Sawng larawng galaw mau wa mabyin masa i. Rai timung, ya ndai Yawsep a lakhtak wa du ten hta e, Nazaret mare na laksama wa, shi lu malu kasut gan yawng hpe e hpu ja shatai na sa hpyi da, la sa na mayaw htung gaw, nayawk ta e mek kade she myit kau sai kun je, ga na um na sin re da law nga ga. Mari shi sha mung tsun jang nga dawng, shi Yuda shi sha rai nga, Yawsep e, ngai hta na um na sin wa she byin taw sai law. Masha re ai majaw myit ung ang ai aten nga lai wa ai, nga lai wa ai. Ip da na matu, lagyim let na hkra tawn da na matu shi myit. Rim lamu kasa shi hpe sa shadum ai ten hta e, shi myit n-gun lu. Karai Kasang hpe kamsham ai, Karai Kasang hpe manoi ai, Karai Kasang hta e, chyu sha lashum tek kam ai wa re ai majaw, lamu kasa ga hpe shi atsawm sha kam. Ya dai ni Yawsep a na labau hpe nang Chyum laika hta matsing masat ai gaw, shi gaw dingman ai wa rai nga ai da. Karai Kasang a ga hpe tumbaw kre na madat ai majaw, Yesu a na kawa shara kaw na ya dai ni mungkan ting kaw nga ai, Karai Kasang hpe kamsham ai ni shagrau ai labau hpe shi hkam la nga ai. Hkawhkam Ahaza chyawm e gaw, shi dai ga hpe madat hkrup kau dat ai a nhkan e, shi si wa ai ten hta e Yerusalem mare kaw chyawm gaw lup ai, rai timung, Israela amyu sha ni a na prat ban hta makam hpe e n hting n htang woi galaw kau dat ai hkawhkam langai hku na masing masat la re ai majaw, hkawhkam ni hpe lup ai lup wa hta shi hpe lup na ahkang n jaw mat ai, dai labau re ai. Tsawra ai nu wa ni, nambat mali hta, dai ni shi ndai, anhte kaw e du magang sai rai nga ai re ai. Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga ntsa de du sa ai mabyin hta e, wudang gaw, dai ni nang ngai anhte hpe hkye la wa re, ngu ai, ana sakse hpe shi madun ya nga ai re ai. Shi a na hkrung rawt wa ai lam gaw, anhte hpe da ai ga sadi a na matu sakse hpe e shi jaw tawn da ai re ai. Myit mada shara hpe jaw tawn da ai re ai. Madu Yesu Hkristu sumsing de rai n lung wa shi ahkying aten hta tsun kau da ai ga, shi garai n du ai ahkying aten hta e myihtoi ni tsun shadum da ga de baw re ga hpe sha shi tsun da ai. Mahte a laika daw kaba 28 kaji 20 hta, ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun da wu ai. Tsawra ai nu wa ni, Yesu garai n du shi ai ahkying aten 1700 kaw na, anhte hte rau nga na matu du na ra ai Karai Kasang a kasha re ai, namman jaw hkam ai wa re ai. Yesu a kawa shara kaw nga na Yawsep hpe wa tsun ai ahkying aten hta, Yawsep dai hpe atsawm sha hkap la kamsham ai hte rai na, shi a prat hta e hkrang shapraw wa. Ataw dai ni anhte a na prat hta gaw, wudang sakse tai sai le, anhte hpe hkye la ai mabyin. Anhte hpe jahkrai zawn n kau da na re. Lamu ga prat htum ai aten du hkra ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai, nga na ga sadi jaw tawn da Karai Kasang, dai ni anhte hpe sumsing nta hpe hkyen ya nga ai re ai. Dai majaw, anhte hte rau nga nga ai Madu Yesu ngu ai hpe, nang ngai anhte gara hku yin la nga ga ta? Tsawra ai nu wa ni e, dai ni mungga hkaw taw nga ai nye a matu, ngai yubak naw lu nga ai ahkying aten hta, ngai hte rau nga na matu du sa ai Yesu gaw, nye a hkye la madu hku na du ai re ai. Nye a yubak mara yawng hpe raw dat kau ya ai wa hku na, kaba dik ai tsawra myit hte ngai hpe hkye la ai wa hku na du ai re, ngu na ngai yin la nngai. Nu wa ni, yubak hta naw rai nga ahkying aten hta, anhte hte rau nga na matu du sa Yesu hpe, anhte gara hku lum la ga ta? Dinghta mungkan ga ntsa na mabyin masa lam ni law law hta e, kalang lang anhte myit ung ang mat ai, hpa hpe galaw na re ai pa naw n chye mat ai ahkying aten ni law law nga ai re ai. Gara lam hpe lata la na hkawm na ngu na ngai n chye mat ai ahkying aten ni law law ngai hta nga yu nngai. Mungga hpe e hti let, Madu Yesu a mying ningsang hta akyu hpyi ai ahkying aten hta ngai hte rau nga na, ngu nna ga sadi da let du sa ai nye a Madu Yesu gaw, nye a sara hku nna, ngai hpe lam woi ya wa hku nna, nye a prat hkrun lam hpe lakawn lanawn ya nga ai. Mauhpa wa, hpaji daw ai wa, daru magam garai wa, htani htana garai hku na, nye a na a prat hkrun lam hpe lakawn lanawn ya nga re ai. Satan a na maw mawn ai lam ni law law hta e, anhte kyin tut ai aten ni law law re ai. Machyi tsin-yam ni, hkumhkrang machyi ai. Myit ni hta machyi mat ai i, kram kram nga hkra nan nan machyi ai. Yawn madai let, shawng lam de jan nga na tsat na zawn nga pa n gwi mat ai ahkying aten ni law law nga ai. Rai timung, dai zawn re machyi tsin-yam ni a lapran hta e, ngai hte rau nga na, nang hte rau nga na nga nna du sa ai Madu gaw, ngai hpe e shamai shatsai ya ai wa, ngai hpe e shalan shabran ya ai wa, shawng lam prat hkrun lam hta e, n-gun ningja hpring hpring hte e prat hkrun lam hpe lu gaw gap na matu, shadaw shangang ya ai wa shara hta e, chyoi pra ai wenyi Madu hku na, dai ni na a nye a sanggawm sa lam hta e nga ya nga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, Ahaza zawn ai na anhte shinggan na i? Yawsep zawn ai na anhte dai matsun dai ga sadi hpe e anhte lum la na i? Lahkring anhte mahkawn langai hkawn na re ai. Yesu dinghta de du sa ai aten hta, atsawm rai na i, shangai chyinghkai hkam la na shara pa shi n lu lai wa ra. Rai timung, dai ni na a nye a na sanggawm sa lam hta chyeju jaw na matu du sa sai Madu hpe chyawm gaw, anhte myit masin, anhte sanggawm sa lam hte, anhte dinghku nta masha ni hta e shara jaw let nna, dai Madu jaw ya htani htana asak a hkrun lam hta hkawm sa let, sumsing a sali wunli hpe hkam la ging ai, hkam la lu ai kashu kasha ni tai lu na matu, matut na Madu hte rau sha rai na hkawm sa ga, ngu na ga saw let hpung dim ai law, yawng ngwi pyaw nga u ga.